Namo Buddhaya. Mui sigon ekko video lonei tomaidu ajir olong. Amar horine bilebo begottun purona adam Ponkai. Ei Ponkai olode Miju gondogol somoyot ibe grouping center elo. Senotte banei daiye ejjon. Rangoon-o Burma-tun tarare ekka loi birangor. Te iyan olode ei view point, Malsuri, Debasora, Dorusuri goda dege, Samuksuri area goda mane Sajek area bek dege. Ei ami jede olode Boro Bosti ekkan hiyong age, Sodo Bosti, Boro Bosti diyan age, Ponkai. Ei Boro Bosti hiyonganot mui ekko mistri anni design dong. Ei se Boro Bosti hiyonganot ami jette, bande daiye somot. Se loge amar mondir committee siyamanye daiye ejjon, hiyong tagayo ejje. Finally ami hiyongo udir bande daiye somot. Te bande nei harone pottan ekkore purot hiyem bani jeyegoi. Ei, iyan olode Ussangri Buddho Vihar. Ei, iyan Debasora gan goda degede ai. Debasora Dorusuri view point. Ekkore jare hoye sip buje. Gorom hallo, ekkore pibi pibi abar jaralle dokke ekkore puro. Ei Buddho asona. Ei mistri bo hub dole baneye. Bekkani prai 95% mane complete oye. Bana rong denagan bagi agede. Ei rong di no padonne, tenga poise nei haronottun. Hono ekkan Ponkai unone, ei post office age, ei Ponkai. Te ama horine bili olode iyan, mane post office, school age, high school age, ei hono ekkan mane obab nei, iyan olode Ponkai high school an. Ei te tower ekkan agede, goda ama horine bili.